1933 bilsio Garo Hills-o skanggipa mission-ko Turao kulichengaha. Uni ja·mano Damrao 1948 bilsio aro Baghmarao 1949 bilsio gital mission-rangko kuliaha. 1992 bilsio Damra Parish Guwahati Diocese-ni bak ong·skaha. 1959 bilsio Father Matthew Lanjipuram Dalujolo gital mission-ko kuliaha. 1959 aro 1970 bilsirangni gisepo gipin gital mission ba parish-rangko kulijaha. Europe aro India a·songrangoni bang·a missionary-rang Garo Hills-ona re·baani a·sel ka·sine gital mission-rangko kulina man·aha. Chokpot, Resubelpara aro Rongjeng mission-rangko 1970 bilsio kuliaha. 1973 bilsio Bishop Marengo gital mission-rangko Tikrikilla, Dadenggre aro Selselao kuliaha. Williamnagar mission-ko 1977 bilsio kuliaha. Uni ja·mano 1978 bilsio Garobadha mission-ko kuliaha. Ua somoio Bishop Marengoko Father John Laria SDB uni kamrango dakchakaha. Kosako janapgimin mission-rangko una skangan kuligenchimoba, bang·bata dongchakani nokrangko Bishop George Mamalassery rikaha. Bang·a mission-rangko ua ja·mano kulidapaha. Da·o Tura Diocese-o dam 46 parish-rang donga. Ia pilak rikgimin mission-rango name rikgimin gilja nokrang, father-rangna dongchakna nok, hostel nok, sister-rangna dongchakna nok, skul nok aro dispensary donga. Isolni kattako gipatanigimin an·ching on·titi niangna. Diocese-ni parish-rang Garo Hills-ni kona noksitrango soka. Aro ia parish-rangni ning·o bang·a songrang donga. Jean badiaba parish-rangode song dam 150-na bate bata. Ia songrang bang·batan parish-rangoni chel·a. Unigimin father-rang, sister-rang aro procharakrang manderangni parish-rangona re·baaniko sengani pal uamangko grongna re·angskaa. Mofussil re·angani somoio uamang songrangon tusia, jekon songni manderang sachia ukon cha·a. Uamangni duk sukrangni golporangko knatima, apsan Isolo bi·a, toromni skianirangko on·a, sagipa ding·giparangna bi·chaka aro dakchakaniko on·a. Badiaba songrango Katolik mondoli noktang ge·sasan ong·genoba, ua songko nokkoba watchanggija uamang re·a. Father-rang songchi gilja ka·naba mofussil re·angon noktang prakchin re·na jotton ka·a, aro sagipa ding·giparangna sakramentko on·a. Songni manderangko sakramentrang ra·na tarisoanio aro rongtal an·talaniko nirok sandiani bidingo sister-rang, procharakrang aro catechist-rang namen rakbee kamrangko ka·a. Pilak songrangko father-rang, sister-rang aro procharakrang bilsio komibioba, changgni ba changgittamde Krismas ba chakatpilani karina skang wenronga. Isolni kattako aganprakanio bang·a lay association-rang jekai Saint Joseph Sodality, Marian Sodality, TDCYM aro gipin dolrang gisiko nangbee bakko ra·a. Uamang songrangchi re·e program-rangko ong·ata, training-rang aro retreat-rangko ong·ate manderangko bebe ra·anio de·mesa. Dontonggija nokdangrango Isolo bi·ani, prayer meeting-rangko ong·atanichi Isolni kattao pangchake janggi tangna manderangko dakchaka. Bebe ra·ani gimin manderangna agan skie on·ani. Napolako man·gipa sakantina toromni bebe ra·ani gimin agan skie on·aniko dakna diocese-o jotton ka·a. Iako dakanio mongsongbatgipa cholrangara Sunday School, songo noko training ong·atani, circle sobarang aro parish-rango sobarangko retreat-rangko ong·atanian ong·rongbata. Sobarangni somoio baptisma ra·ani gamchatani gimin, pap ku·rachakani gimin, mangrakata sakramentrangni gimin aro bia ka·ani sakramentni gimin skie on·ronga. Name tarisoani ja·manosa manderangna ia sakramentrangko on·a. Sobani somoio dingtang dingtang subject-rangko ra·e agan skie on·a. Sobani somoio bebe ra·giparang bang·en bakko ra·a. Sobarangko ong·atna agreba, parish-rango dingtang dingtang training program-rangkoba bebe ra·giparang ong·ata. Retreat-rangoba bilsio changsa pilak parish-rang ong·atna jotton ka·a. Education ba skia poraaniko on·ani. A·chik a·songo skia porako ra·bachenggiparangara mondolini manderangan ong·achim. Iano Catholic aro Baptist mondolini manderangko man·chapa. Missionary-rangni re·bana skang skia pora man·ani A·chikrangna jumangsan ong·aiachim. Uamangni rakbee kam ka·anichi Garo Hills-ni obostarang da·o namen dingtanga ine nikna gita man·a. A·bachengo literacy rate ba skia pora man·ani Garo Hills-o namen komiachim. Indioba da·ode 67.58% ong·aha. Diocese-ni parish ge·antion aro bang·a chel·gipa songrango parish-ni kuligipa skul nokrang donga. Bang·bata parish-ni skulrangon sorkarini maming dakchakani gri chalaenga. Father-rang aro sister-rangba skulrango kamrangko ka·na dakchakenga. Tura Diocese-o da·alo dam 125 primary school-rang, 80 middle school-rang, 51 high school-rang, dam 19 higher secondary school-rang aro dam gni college-rang donga. Songadam nokadamo donggipa chadamberangna skia porako altuae on·na man·na gita pilak parish-rangon me·asarangna aro me·chikrangnaba hostel-rangko kuliaha. Iarangchi songadamni kangal bi·sarang namen dakchakbeaniko man·engani nikna gita man·a. Pilak diocese-ni school-rangan Tura Diocese Catholic Educational Board baksa chapa. Ia board pilak school-rangna syllabus aro question paper-rangkoba taria. Catholic mondolini skia porako on·ani biterangko songsalo an·ching nikna gita man·engaha. Ia school-rango poraigiparang bang·an father-rang, sister-rang aro dal·dala sorkarini kamrangko ka·giparang ong·kataha. Bang·a Catholic MLA-rang aro sorkarini kamrangko ka·enggipa manderang Catholic school-rango poraienggipa manderangan ong·a ine nikna gita man·a. Aro ian mondolini rake kam ka·ani biterang ong·chongmota. School-rangko kuliani a·sel manderangni janggi tangani gadangba namen tang·doaha ine nikna gita man·a. Tura Diocese bang·a social work-rangko jako ra·e ka·enga. Iarangoni bakdilba dolsa ong·a. Dingtang dingtang scheme aro project-rangchi kangal cholgrirangna uamangni janggi tanganiko tang·doatna bakdil raken kamrangko ka·aha aro ka·enga. Kangal cholgrirangna nok jamrangko rike on·ani, wak matchu jilani, do·o jilani, rubber ge·ani aro indake gipin bang·a kamrangchi manderang namen dakchakaniko man·beaha. Training program-rangko skigiparangna aro self help group-rangna gisep on·enga. Ong·telaigipa obostarango jekai balmunduri, chi bana re·ani, a·a bi·ani aro indake gipin obostarangchi manderang duk neng·nikanirangko chagrongon bakdilni gita Tura Diocese manderangna bang·a dakchakanirangko on·a. Iako dakanio diocese-ko Caritas India aro gipin dolrang namen dakchakbeaniko on·a ine nikna gita man·a. Health care ba an·seng baljokani gimin diocese-ni nirokani. Sagipa ding·gipa manderangko simsak nirokna sana bananiko on·na gita Tura Diocese rakbegipa ja·kuko de·aha. Garo Hills mongsongbate malaria saaniko man·batgipa biap ong·ani nike Catholic mondoli ia sabisiko komiatna simsakaniko batanggimin bilsirango dakaha. Holy Cross Hospital-ko kulianichi bang·a manderangna dakchakaniko on·aha. Ia hospital baksa iano nursing school-ba donga. Iarang baksa pilak parish-rango dispensary-rangba donga, jeon jolni manderang altuae dakchakaniko man·na ama. Jolni manderangko an·seng baljokani bidingo training-rangkoba on·a. Batanggimin bilsirangko niaton gisik ra·atna man·gen chong·motan MCJ sister-rang 21gipa manderangko nirok sandiaha, jekon uamang 1950 bilsimangonin dakengachim. Sister Rosario Lopez, SCG, Garo Hills-o mikron sagiparangna camp-rangkoba batanggimin bilsirango ong·ataha. Missionaries of Charity, jekon an·ching Mother Teresa sister-rang ine uibata, uamang damgni center-rangko chalaenga, jeon uamang kangal cholgri sagipa ding·gipa manderangko nirokenga. Montfort brother-rang aro DSFS sister-rang be·en bimangni gita neng·nikanirangko man·enggipa manderangko simsakenga aro training-rangko on·e uamangko dakchakenga. Iarangko Catholic mondolini bimchipe dakanichi manderangni an·seng baljokani aro rongtal an·talani Garo Hills-o namen tang·doaha ine nikatna gita man·a. Communication ba sea jotanirangni bidingo diocese-ni contribute ka·ani. 1932 bilsio A·chik ku·sikchi skanggipa catechism ki·tapko Father Pianazzi SDB sechengaha. Iani ja·mano bang·a gipin ki·taprangko A·chik ku·ona seanirang aro pe·sikanirang gapaha. Iarangoni mitamrang jekai bi·ani ki·taprang, gitrang, Niam Gitcham aro Niam Gital Sastroni bakrang, rongtalgiparangni janggi tangani, Sastroko talatanirang, misani niam, catechism ki·taprang aro indake gipin bang·bea ki·taprangko seaha. Iarangoni mongsongbatgipa kamara Sastroko gipin Kristian am·alrang baksa nangrime ba melie A·chik ku·ona pe·sikae chapa ka·anian ong·achim. Diocese-ni japrako nakatenggipa magazine Seng·baako 1934 bilsio a·bachengaha. Father-rangoni mongsongbate A·chik ku·sikchi ki·tap segiparangara Father Costa, Father Bucheri, Father E. O. Matthew, Father Elanjipuram, Matthew Elanjipuram, aro Father Thomas Mankan ong·a. A·bachengo bang·gija kamalrangsan Garo Hills-o kamko ka·engachim. 1960 bilsirango missionary-rangara Father George Stadler, Father Bosolin, Father Bucheri, Father Matthew Elanjipuram, Father M. P. Alexander mang ong·achim. Bilsi 1970-mango Father Joy Vettikat, Father Jacob aro Father Xavier Puthamparambil ong·achim. Ia somoirango Keralaoni Father-rang Tura Diocese-o volunteer dake kam ka·na a·bachengaha. MCBS Father-rang 1970 bilsimangoni Tura Diocese-o kamrangko ka·na gita a·bachengaha. MCBS dol Father-rangoni Tura Diocese-o kamrangko ka·anggiparang Father Joseph Mathadikandam, Father Matthew KM, Father Joseph, Father Philip, Father Sebastian, uamang ong·achim. Uamang dingtang dingtang parish-rango dangdike on·angaha. A·chikrangoni kamal ong·chenggipa Father Crispinus Rangsako 1976 bilsio kamal songaha. Uni ja·mano bang·a biaptangni kamalrangko Isol A·chik a·songna patiaha.